blackmailing pu akoi piponsi Srimangal asopo Nissan Jain Karbi Student Association mate thihek pen KSA atum aphan lamhoi kipipon alam ke aputhak KSA atumsi case haiponlo pusi bangso pherangke amei along pangdakpon. Lasonsi kedamtang Arkoi niphai 10 arni 2023 aningkan Srimangal asopo Nissan Jain arloso alam ke keklangpon along KSA asong atum aphan blackmailing pu akoi piponsi Diphu Police Station along lamhoi pipondetlo. Bangso ajok sai jokjesi KSA atum penta case chedandun pen ahok akangsai kelongji aphan court aron ateng pen lamthe chedandamlo. Bangso ajok KSA atum kechokche kavedet ajok case abang haiponlo pusi bangso pherangke amei along jaipon. Lasi lapuson kebe keche aso atum aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen trading license sitame ingthanpon nangji lapen longle patta sitame ingthanpon nangji pusi bangso pherangke amei along pen pachinipon. Komat abangphusi Srimangal atum aphan longle kejor ma prapjin pen ritarle ponpo pusi bangso pherangke amei along pen pachinipon. Tangte angton alamthe kelongponji aphan pherangke amei along kaningjepon alamthe penle arjupon sinang. Kedo-an nangchetongdunpo kachunghang pen kachophapon nangchetongdunpo ka aphrangsi akiro pajirlo. Lapen nelitum Central Committee kadokave pachinilaplo. Nangchetongdun komat komat ma. Lasi jasemet pet pi apotsi pini nelitum labangso apherangke amei kepha nangkok ke, ilitum kedamtang 2023 aningkan, 10 tarik Arkoi achiklo 2023. Halaso kedamtang aningkan ahut apot lasi inut Srimongol akulat ahemphu asopo Nissan Jain pu oso ahok he pen nelitum Karbi Lo Charli Asong KSA aphan nongno mate ahok he pen apabodnam tap alangli case nangkepi pen ajok, case nangkepi pen ajok nelitum aphan pinan halaso ahut Karbi Anglong arat sitame chinilo, halaso nelitum aphan case nangpi pen nelitum aphan case nangpidet pen aron ateng pen nelitum aphan nangsailo, lasi a case number abangke lalo, PRC case number abang PRC 146/2023, Diphu PS case number 05/2023. Lapen under section abangke 342, 323, 386, 506, 34 IPC. Lasi laso aputhak nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan ahok he pen honey trap pu nangpakoi tap, alanglitum KSA aphan langplot, KSA aphan langplot, KSA aphan chinilor pen labangso nelitum choklem longle akam alanglitum otlangno pu nelitum aphan bidi kelangno pu choklem nangkoi ajoine case nangpi ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke mentun ta nelitum chichak one. Athema nelitum aphan aron ateng alanglitum case nangpidamdet pen nelitum aphan nelitum Diphu court along nangsailo. Laso nangkangsai ateng pensi nelitum pining 2024 aningkan, laso achiklo August 8 tarik abangke nelitum aphan aron ateng abang court along nangsaisi nelitum aphan judgment abangke nangpi-iklo. Laso judgment nangpi along abangke nelitum si ahok he nelitum choklem longle nelitum kechokche kave apotsi halaso arni abangke nelitum case abangke hai-ikdetlo. Lasi laso abang nelitum jasemet pet labangso kopi apotsi ahok he pen KSA aphan nanglangplot pensi lason case nangpi ma. Inut alanglitum komatlo la Srimongol dak akulat chobi chot oso KSA aphan nanglangplotsi nelitum aphan case nangpisi nelitum aphan, nelitum kekap nang, ahok he pen nelitum aphan family arrangement nangkepi, nelitum aphan ko-anlo nelitum kachepatu nang, laso along nelitum ko-anlo ne jirlo phirlo hem family aphan kapasiksak dam, halahai sitame ko-an, halahai sitame pinan dolo. Laso aputhak along nelitum alangliphan ke lason amonit KSA aphan langplot abangphu ke dak Karbi Anglong abangke padolong nangne pusi nelitum KSA pen pudam kangtung. Lapen alangli ke non det de lason kachiplang achumulom ta nelitum ta mek hini pen theklongle sitame innu pen arjulong. Bajar malom komane apiso aphan message pen ke-text tap tho, message pen pipine kachorju tap tho, message pen kacholo ta kipu tap, lahai arloso alam ke komane apiso aphan kelo tap lahai pen ta alangli inut Nissan Jain pu oso ke halaso ahut agotona ta nelitum innu pen arjulong, kale bajar malom abangphu abangphi dokan akulat atumsi nangthanlo, areng keso ta dolo. Lasi lason amonit aphan dak Karbi Anglong akiter aker aphan biponverlo pute kosonlo lake. Komane kevangji alang, alanglitum ke poisa tangka dokok, alanglitum ke poisa maha, alanglitum inut a-business a crore koti dokok tahai. Sitame lason kematha pen, ilitum Karbi mar, Karbipi aphan ta ilitum angjir aphan chulang lason choklemdetlo pulote lang plongji ma. Lasi nelitum abangke alangliphan kipuji abangke Karbi Anglong ason akiter, kiter nisan. Hini ningje kangtum abang lalo, December tarik 10, 2023, nelitum aphan FIR nangkipi, Nissan Jain pu, Sri Mongol akulat ahemphu. Halaso ahut nelitum ko-an kesung keboi kepho nangji an nelitum pholaplo. Laso aphi nelitum ko-an kesung, nelitum aphan alangtum police nangketoi, nelitum latrine loklok si nelitum mek kejang nang, ko-an chiklo chiklo, ancho longle sese nelitum, exam tok longle sese nelitum, nelitum hem alangtum police nangketoi, kether kehap nelitum aphan, ko-an nelitum exam tok longle sese, lapen ke nelitum aphan ahok le theklong ta alangtum ke nang-ap lamji pu anan. Nelitum terrorist kali. Kopine militancy organization pen nelitum kacherap ave. Nelitum abangke Karbi Lo Charli Asong. 1959 Karbi Lo Charli Asong mahang thek pen ko-an chesong bom vangbomlo. Lapen dak nelitum kedo-an a-leaders atum tame arnisivet aphan tame nelitum Karbi akhei aphansi nelitum chesong pilo. Nelitum kechokche ave apotsi pini arni ke law and order mate la judiciary. Indian democracy ateng pulote la judiciary pen angsong ke avelo ma pu neli mathadam. Lasi bang judiciary ateng, dak court ateng pensi nelitum aphan judgment nangpilo. Halaso nelitum aphan nangpakoi ta penang an amonit atum ta kaningje dolo. Nelitum komane Nissan Jain alongsi crore isi tangka demand det, nani nelitum lakh 50 vandet pu haihui nelitum aphan nangkarbok tap do. Seta labangke ahokpet alam kali. Halaso pen ta nelitum press meet ta inine, nelitum ingsamjin pensi nelitum law and order aron ateng pensi nelitum kedam. Nelitum ningkan isi ra chitim nelitum case tame nelitum chedanlo. Aron atengsi nelitum dam. Laso atengsi bang judiciary atum nelitum aphan innocent lo nelitum aphan kelong, nelitum not guilty. Alangtum abangke isi conspiracy klemlo nelitum aphan thang babe false allegation nangpabon tap. Nangpabon tap nelitum chechinine alam nelitum aphan honey trapping pu nangpabon tap, poisa demand nelitum aphan kether kehap do pusi nelitum aphan aron re pen nelitum aphan alangtum case nangkipi. Seta August 8 arni, 2024 bang judiciary pen nelitum aphan judgment nangpilo, judgment copy ta lahenlo, labangke nelitum certified copy lo, la court pen nangkipi. Laso ateng ke nelitum aphan innocent, nelitum not dak ke not guilty. Lasi dak abangke nelitum le kerem kali. Alangtum case nangpilo nelitum aphan. Seta aron atengsi nelitum klemlo, alangtumsi case keremlo. Case kerem pen lasi non abangke nelitum council akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan tame nelitum memorandum tame nelitum piji. Memorandum nelitum pipo, trading license tame alangtum aphan ingthan nangpo. Lapen alangtum dak Karbi Anglong Sixth Schedule area longle aron re pen kenam do. Dak kadokave Karbi Anglong arat chechini. La haihui tame alangtum aphan longle patta tame cancel lap nangpo. Lapen ke non nelitum kachesik do, nelitum aphan aron re pen case nangpabon tappo, nelitum ta chechakche. Lasi defamation case tame non kevangji arni nelitum pipo. Mohesh Teron ahem nampi a-ingnar hempri pikanglap. Lasonsi lakha 25 Nilip constituency keparlo Nahorsula Mohesh Teron ahem kedamtang Paipai niphai 30 ajo the-ang prin prile apor malom ejon ingnam a-ingnar menmen vang amat hem tong kanglap. Lapen kesung kephodet ahemtun atum pen pherangke athengno nangkapachinidun ateng ke adap kangthang porphai 4 malom pen tebokhet ingnam raikom saikhi atum aphan birta pilo. Sita nonputa nanglelelang pusi birta nangpachinidun. Lapen alanglitum pen nangkethandun ateng pulote asai cheklemkle pusi nangpachinidun. Lapen kesung kephodet ahemtun atum aphan sitame thangnat akerap sitame nangpipe pusi nangthan pachinidun. Lasi non angton pen alamthe kelongponji aphan kesung kephodet atum pherangke athengno kaningjepon alamthe penle arjupon sinang. Nilip Chokhehola pen Tharson Teron nangkelo birta, Public TV, Karbi Anglong. ingnar abang si nangtum hem keparu aphuthak, ko-an aporsi kevang lapen kopi kosonsi kenahok nangtum thanponji ma? Nelitum hem kenahok ke lasonlo, anongve pana 4 baji lom apor lapen kehem ta penang an hamar loksonlo. Wall aphan nahoklo hem lapen penang, hap, khirki avepin, abang ke tinta, khirki ta avepinlo. Sarita ne nahokdunlo lata. Sarita ne hingnolo. Lapen ke hem ahormu ta lasonlo. Penang an phalangnolo ke. Nangtum pu la baji 4 si ingnar abang pu la arni kangsam baji 4 abang ma mane adap thengpin phele baji. Adap thengpin phele lo aporsi vanglo. Jon ko-ansi kevanglo? Ejon. Ejon abangsi vang. Anke arve jangset ke nelitum thek-un longle. Koson laso ingnar vanglo, nangtum aphi kachinithu ke koson basi kachinithulo? La hem nangtong ke hem nangtong penang si karjulonglo, mane mek jangklem karve jangdunlong ke arjudunlongdetlo ingnar kevang pu ta. Chinidundedetlo. Tangte la nangtum ahem arit kenahok aphuthak nangtum forest aphan department aphan pachinilo ma? Pachininelang bo. Pachini ke pachinilo, patu dap. Oh, pachini ke pachinilo, vangvelang, nanglelelang. Adaplo pachini ke, tu dap baji ko-an, baji 5 apor milonglo bo. Baji 5 apor along pachini, pachini ta vangvelang. Atum abang. Nang nanglelelang. Nang nanglelelang. Nangtum dak Tibokhet Forest Office do ma? Nelitum do. Do, to latum ta duty pu latum ta cheklemkle chevangve ke. Si langdam pulote nanglitum ke dak ke border. Pu kalang. Assam na border. Oh, kalang iklo. Reserve ta kedailo. Kedailo. Tangte lason forest atum ta lapu ingnar kevang pen ne latum nangchehumri bom vangve ma lason? Latum vangve. Vangve. Vangve, vangve. Latum vangve. Jetia la ingnar tongpli nanglote vangpo. Oh, lason son hosi vang, vang ke. Ketong non detlang mante dobomlo aphrang aphrang. Dobomlo. Aphrang aphrang meda dobomlo lapusi. Adon adon hedi. Vangbomlo lasonlo. Ante la nangtum kethekdunlong pen la aphrang aphrang la hem kephalangno atum aphan disaster management lapen la forest department atum pen kopine avarsai piponbomlo ma lahon nanglitum kachinidun te? Non kedamtang, kedamtang anta pipe si ke-ong lang ave. Pipe pon. Ne arjudunlongle. Nangtum pilo kepuji laso aphuthak? Mane rap nangpo, mane alangtum ta duty lote duty ta cheklem nangpo. Alangtum cheklemkle chevangve. Lason chehumri damde. Kesung kepho ahut si ako alang ta vangpo, laso ahut ta chot chot. Ato so ta rap ne rapre ne ta latum ta khobor chelongdunde. Nangli men, nangli rong. Nelitum arong ke la Nohorsola Ingti arong lo. Ladak non ingnar nangkepaphovek ahem, kopi ahem lo ho? Teron hem. Men thangi ma? Neli hem. Neli men ke Mohesh Teron pulo, dak Mohesh Teron ahem alo nangve, laso nangve abang ingnar. Jirikindeng along kanghu athengpi kenepdunlong. Lasonsi Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong angkangpi mate pirthe adangpi along thengpi nangvi rangrang tanglo pu matha ponsi Assam Sorkar pen thengpi ke-e aphan suri suri athengpi pa-e ponlo. Non lapu thengpi thethe angko lapu abangke thengpi kanghusi roitoilo. Lason pulote thengpi ke-e kopi alelo? Munthi iktha, Public TV Karbi Anglong arat. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng mate Jirikindeng along ihum a-Bolero pickup agari thengpi karthang ahem konglong ingnam raikom saikhi atum arideng kachingnang. Lapen labangso athengpi kenep pon adap duty kedobom mate duty kedambom ahutsi Jirikindeng mate Jirikindeng Forest Staff Rubiram ingnam raikom saikhi atum ahin pen nep ponlo. Lapen labangso athengpi Lalipoma athengpi lapen safety ingkoi doji lapen hithi ador lake 20,000 an damji pusi ranger ahin pen pachini pon. Lapen Kheroni Southern Range Forest asai hem along van pen further investigation kiri tarlip pon asai deng pon bomlang pusi pherangke karju bom ahut Asira Ronghang ahin pen nangpachinidun. Tangte angton alamthe kelong ponji aphan pherangke athengno kaningje pon alamthe pen le arju pon sinang. তো গাড়ীখন আজি ৰাতিপুৱা। তেখেতে ডিউটি গৈছিলে, আমাৰ জিৰিকেণ্ডিং ষ্টাফ আছিলে তাতে, ৰবিৰাম FGD। তেখেতে নৰ্মেল ডিউটি গৈ আছে, তেতিয়া এইটো ৰঙাপাম বুলি একটা জিৰিকেণ্ডিং ফালে, তাতে সিহঁতে অন ডিউটি, সিহঁতে লখান দেখা পাইছে। তাৰপিছত মানুহকেইটাতো চব পলাই গুচি গ'ল। তো আমি গাড়ীটো দেখি পাই কিনে আইডেণ্টিফাই কৰি গাড়ীটো আমাৰ অফিচত লৈ নিলে আৰু। গাড়ীখন ক'ত নিব বিচাৰিছে? এইখিনিত এইফালেতো ক'ত, এইটোতো মই নাজানো। হ'লেও আমাৰ কামটো হ'ল যে ধৰিব লাগে, ধৰিছোঁ আৰু লৈ নিছোঁ আৰু আমাৰ অফিচত। আৰু ফাৰ্ডাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন কাৰণে আমি লগাই আছোঁ কাম। কুণ্ডাৰ হ'ব, ছাৰ? কুণ্ডাৰ মূল্য হ'ব, এইটো হ'ল আপোনাৰ লালিপমা আৰু আপোনাৰ মাৰ্কেট ভেলু হ'ব কিমান, 20 কিমানটো আছে চাগে, লাইক 20,000 ইমান হ'ব আৰু।